Bakit? Bakit, Chap? Anong nililinis mo, Chap? Nililinis mo yung sarili mo? Ha? Ano yan, Chap? Chap? Init na init ka na? Uy, awa, uy. Uy, awa, uy. Initan man. Shh. Chap, tingin kay mami. Ayaw mo tumingin kay mami, Chap. Chopper. Tingin kay mami, be. Be. Tingin kay mami. Tama na na. Tama na. Tama na paglinis-linis. Sama na, uy. Nagsige man na linis-linis, uy. Tingin kay mami. Tingin na, mami. Tingin ba? Ala. Grabing tagalinis, uy. Ala, sige, linis. Sana. Linis ah. Jap. Linis ah. Makiat. Sige. Sige. Makiat. Sama na, uy. Saman. Saman. Ay! Don't touch na. Saman. Linis lang dia. Saman. Kakit man na akong chopper, uy. Kakit-kit man na, uy. Huh? Linis lang.